Oi, ko te piri o ngā mātua tīpuna, me kī ake rā, ko Kahurānaki ki runga Ngaruroro, iro atu te awa o te atua, ka rewarewa, tū mai ko te mauri o Mangaroa, tihei wā mauri tū, piki tū, piki mārama, piki te oranga o Mangaroa ki te whenua, Mangaroa ki te rangi. E whai ki te piri, ko Thompson Hokianga tōku ingoa, Tihei wa mauri tū. Anei rā, ko toku hoa. Mahuta po nui ha nui ha roa ha po ri ha po tango ha po kere ha mai tawhiti te oro tū whatu māmā nona te kiri pango e mai a tawa nei e ki e ki ake au e koko ia e ara e ara kua huriri tēnei mihi kau atu ki a koutou. Āwhiu atu tōku mata ki tōku maunga, ko Tuhirangi, e rere kau atu ki tōku awa ko Tūtaekuri. Ka hoe atu taku waka ko Tākitimu, tau ana ki tōku marae ko Mōteo. He uri tēnei o Ngāti Hinepare, Ngāti Māhui, Ngāi Tāwhao, e mihi kau atu ki a koutou. Tēnā koutou. Kia ora tātou. Tēnei au ka whārikihia mai aku whakaaro mō tēnei mea te marae fit, kia oranga tinana, oranga hinengaro. Mā tātou ngā hapū o te takiwā nei, arā, Rāhungi Te Rangi, Ngāti Pōporo, Ngāti, Ngāti Pahu, Ngāti Manawakawa, otirā, ngā tangata katoa e noho nei ki waenganui i ēnei marae. Me kī rā, tēnei anō mātou e whakaarohia ana ngā kupu kōrero o ngā, ngā tūpuna, ngā hākui, ngā hākoro, nā rātou i ruia te, te kākano o ngā pūkenga o te hākinakina, me kī rā, ngā hākinakina tawhito o Ngāi Tātou te iwi Māori. Whakaora mai anō ēnei pūkenga kia whakamana, kia whakatinanahia ai ngā moemoeā o ngā tīpuna hākui, hākoro, tau, tau, tau ki te oranga. Ā, mauri ora, tautoko katoa nei ngā mihi ki a rātou mā e ū ki tēnei o ngā kaupapa. Ā, tautokohia ngā kōrero o taku hoa, kia whakapiki, kia whakapakari, kia tū rangatira ai mai ngā mokopuna, tae noa ki ngā kaumātua, nō reira, ka tika, tautoko ana hi au, māua nei i tēnei o ngā kaupapa mō ā tātou marae, ngā marae maha puta noa i te motu, nō reira, ki te hoe, ā, mauri ora. Mauria te taki. Tū whiti a tawara! Tū! Tū! Tū whiti a tawara!